Mon enfant bien-aimé. Je te parle en tant que celui qui a formé les étoiles et insufflé la vie dans toute la création. Je suis le Seigneur, ton Dieu, le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dans mon amour éternel, je ne t'ai jamais détourné mon regard. Même dans les moments où tu pensais être seul. Quand les ombres du doute tentaient de t'engloutir, ma présence t'entourait. Aujourd'hui, je t'invite à écouter à nouveau mes paroles. À ouvrir les oreilles de ton cœur. Et à laisser ma voix raviver en toi une espérance nouvelle et une foi inébranlable. Je vois les désirs profonds de ton âme. Je connais les prières murmurées en secret, celles que personne d'autre n'entend. Je connais les larmes que tu as versées dans l'obscurité. Mais souviens-toi de ceci. Je suis ici, plus proche que l'air que tu respires. Je vais te guérir des blessures qui pèsent sur ton cœur. Fortifier ton esprit. Et guider tes pas vers la victoire. J'ai toujours désiré te bénir. T'accorder ma miséricorde. Et remplir tes jours d'émerveillement. Garde les yeux fixés sur mes promesses. Car ma parole est un fondement inébranlable sous tes pieds. Moi, ton Père céleste, je déclare que je suis toujours le Dieu des miracles. À travers les âges, j'ai promis d'accomplir des signes et des prodiges. Pour mes enfants qui croient. Ne doute pas. Ne te demande pas si ces promesses sont encore valables aujourd'hui. Elles le sont, et elles t'appartiennent. Accroche-toi à ma parole avec une confiance absolue. Elle brille comme une lampe dans l'obscurité, te guidant en sécurité. Quand la tristesse alourdit ton cœur. Quand le découragement tente de te submerger. Souviens-toi que c'est moi qui te relève. Je parle guérison sur ton corps. Je parle paix sur ton esprit troublé. Que toute anxiété s'enfuit dans la lumière de ma présence. Que les pensées négatives disparaissent. Afin que tu puisses recevoir une force nouvelle de mon esprit. Quand des inquiétudes concernant ton avenir se dressent devant toi comme un nuage d'orage. Fais-moi confiance. J'ai déjà écrit une belle conclusion à ton histoire. Même si tu ne peux pas la voir en ce moment. Ma main est à l'œuvre. Orchestrant des événements en ta faveur. Préparant des relations et des opportunités. Qui te béniront, toi et ceux que tu aimes. Tu as un adversaire qui cherche à te décourager. À te faire croire que ta foi est faible. Que ton avenir est sombre. Et que tu es indigne de ma faveur. Mais moi, ton Père céleste, je te dis avec toute l'autorité du ciel. Ces murmures sont des mensonges. Tiens-toi ferme dans la vérité que j'ai proclamée sur toi. Lève les yeux et vois combien je prends plaisir en toi. Vois comment moi, le roi de gloire, je me tiens à tes côtés. Te défendant contre chaque flèche du désespoir. Il est temps pour toi de te lever comme un champion. Tu peux te sentir indigne ou insuffisant par toi-même. Mais avec ma force, tu peux conquérir les montagnes. Quand tu proclames ma parole sur ta vie. Les chaînes du désespoir commencent à se briser. Et les ténèbres s'effacent. Si tu te sens fatigué, sache que mes bras éternels sont prêts à te porter. À restaurer ton âme. Et à te conduire vers un lieu de repos. Là où l'ennemi t'accable d'accusations et d'obstacles. Je t'accorde une force plus grande, une paix plus profonde et une lumière inextinguible. Tu n'es pas seul dans tes combats. Car moi, le Seigneur, je combats pour toi. Et je t'équipe pour marcher dans la victoire. Chaque jour, tu te tiens à un carrefour. Croiras-tu aux promesses de ton Père céleste? Ou écouteras-tu les mensonges de l'ennemi? Vas-tu faire confiance à celui qui a ouvert la mer et calmé les tempêtes? Ou laisseras-tu la peur parler plus fort que la foi? Ma puissance n'a pas diminué depuis l'aube de la création. Mon amour pour toi ne s'est jamais refroidi. La même voix qui a ordonné au vent et aux vagues de se calmer. Est celle qui te parle aujourd'hui. Apportant la paix à ton cœur. Fixe ton regard sur ma fidélité. Car je ne t'ai jamais abandonné. Médite sur mes promesses chaque matin. Laisse ma parole être ta nourriture quotidienne. En priant et en m'adorant. Un feu sacré s'allumera en toi. Te donnant l'audace de faire face à tout ce qui viendra. Ma vérité apporte la vie, la guérison et le courage. Elle brise les chaînes, guérit les blessures et ouvre de nouveaux commencements. Je connais le chemin que tu as parcouru. Je connais les fardeaux que tu as portés. Et les batailles que tu as perdues en chemin. Mais n'habite pas dans le passé. Ne ressasse pas tes échecs ou les opportunités manquées. Car moi, ton Dieu, je fais toutes choses nouvelles. J'ouvre des rivières dans le désert.
des sentiers dans la solitude. Et je redonne vie aux ossements desséchés de ton espérance. Le chemin que j'ai tracé pour toi est un chemin de paix et de sérénité. Où ma présence t'accompagne. Où ma lumière chasse toute obscurité. Tu te demandes si tu peux vraiment changer. Si tu peux être libre des erreurs et des regrets du passé. Mon enfant bien-aimé. Je t'ai donné le pouvoir de le faire. Mon esprit en toi est ta force. Dans ma présence, les choses anciennes disparaissent, et tu deviens une nouvelle création. Abandonne la colère, le ressentiment et la peur. Accroche-toi à l'amour, à la miséricorde et à la gratitude. Marche avec moi, pas à pas. Si tu trébuches, je serai là pour te relever et te remettre sur le bon chemin. Même dans un monde bruyant où tu te sens invisible. Tu n'es jamais oublié. Tu es profondément aimé. J'ai gravé ton nom dans la paume de ma main. Et j'ai tracé pour toi des plans magnifiques. Lève la tête, car je t'ai racheté. Les critiques et les accusations ne peuvent pas effacer l'identité glorieuse que je t'ai donnée. Tu es mon enfant bien-aimé. Mon précieux trésor. Que mon amour te définisse. Et fasse disparaître toutes tes insécurités. Comme la brume matinale sous la chaleur du soleil levant. Marche avec foi. Marche avec courage. Je suis avec toi, aujourd'hui et pour l'éternité. Mon enfant bien-aimé. Je te soutiens au milieu des tempêtes de la vie et je t'assure que tu resteras debout, inébranlable face aux secousses d'un monde rempli de peur. Ton esprit est un champ de bataille. Les pensées s'affrontent pour dominer, soit t'attirant plus près de moi, soit t'entraînant dans le découragement. Ne laisse pas la négativité voler la joie que j'ai placée devant toi. L'inquiétude ne te prépare pas à l'avenir. Elle t'épuise et t'empêche d'embrasser mes bénédictions d'aujourd'hui. Fais un choix. Fixe ton esprit sur ce qui est vrai, noble, pur et digne de louange. Souviens-toi des fois où je t'ai porté à travers les tempêtes. Des miracles silencieux que j'ai accomplis sans que tu ne les remarques. Plus tu te rappelleras ma bonté. Moins l'anxiété aura d'emprise sur ton cœur. Que la gratitude devienne ton bouclier. Un rappel constant que je suis bon. Et que mes compassions se renouvellent chaque matin. Peut-être que tu penses. J'ai échoué tant de fois, mes habitudes, mes circonstances et mes regrets me retiennent captif. Mais moi, je te dis. Tu n'es pas défini par ton passé. Tu es mon enfant. Et en moi, toutes choses deviennent possibles. L'échec n'est pas ton identité finale. C'est seulement une étape vers la croissance. Regarde les hommes et les femmes de l'Écriture. Ils ont chuté, douté, commis de graves erreurs. Mais par la repentance et la foi, ils ont retrouvé ma faveur. Si je les ai rachetés, ne pourrais-je pas te racheter aussi? Tu n'es jamais trop loin pour que ma grâce te rejoigne. Avec moi, tu peux briser chaque chaîne. Chaque dépendance. Chaque sentiment d'indignité. Chaque cycle de comportement destructeur. Mon pouvoir transformateur est à l'œuvre dans ta vie. Te façonnant en une œuvre de résilience et d'espérance. La foi ne se limite pas aux moments spectaculaires. Elle se manifeste aussi dans les actes simples du quotidien. Te lever chaque matin avec la louange sur tes lèvres. Murmurer un merci avant de manger. Montrer de la gentillesse à un inconnu. Pardonner à celui qui t'a blessé. Ces petits gestes de foi arroseront ton âme. Permettant à mes promesses de fleurir en leur temps. Ne sous-estime pas la puissance d'une graine de foi. Parfois, tu peux avoir l'impression que ta foi est minuscule. Qu'elle vacille comme une flamme fragile. Mais offre-moi cette étincelle. Et regarde-moi l'attiser en un feu ardent d'espérance. Ta foi te soutiendra dans le calme comme dans la tempête. Grâce à elle, tu apprendras à voir tes circonstances à travers mes yeux. Des yeux qui ne connaissent pas l'impossible. Mon amour pour toi n'est pas temporaire. Il ne demande pas de récompense et ne s'éteint jamais. Arrête de courir après l'approbation de ceux qui ne voient pas ta vraie valeur. Moi, je la vois. Moi, je l'affirme. Tu as peut-être cherché l'amour dans des endroits qui t'ont brisé. Mais reviens à moi. Dans mes bras. Tu trouveras un amour qui ne déçoit pas, qui ne blesse pas et qui ne se retire pas. Mon amour te corrige, mais ne t'humilie pas. Arrête de courir après l'approbation de ceux qui ne voient pas ta vraie valeur. Moi, je la vois. Moi, je l'affirme. Tu as peut-être cherché l'amour dans des endroits qui t'ont brisé. Mais reviens à moi. Dans mes bras.
Tu trouveras un amour qui ne déçoit pas, qui ne blesse pas et qui ne se retire pas. Mon amour te corrige, mais ne t'humilie pas. Il te purifie, mais ne te détruit pas. Repose-toi en moi. Que ton âme trouve la paix dans mon affection. Penses-tu que ton fardeau est trop lourd? Tu as essayé de porter seul tes inquiétudes. Ta famille, ton travail, tes finances, ta santé. Mais aujourd'hui, laisse-les glisser de tes épaules jusque dans mes mains puissantes. Je peux les porter sans effort. Car rien n'est trop lourd pour moi. Laisse ma présence laver tes soucis. Adoucir chaque aspérité. Calmer chaque battement affolé de ton cœur. Tu portes des rêves dans ton cœur. Tu te demandes s'ils se réaliseront un jour. Sache que beaucoup de ces désirs viennent de moi. Ils s'alignent avec le but que j'ai tracé pour ta vie. Fais-moi confiance. Je vois l'histoire entière. Du commencement à la fin. Même si tu crois que le moment est passé. Que la porte s'est refermée. Regarde-moi ouvrir une porte que personne ne peut fermer. Ne sous-estime pas ma souveraineté. Mes plans sont bons. Non pour te nuire. Mais pour te donner un avenir rempli d'espérance. Mon enfant, la transformation est en marche. Quand tu embrasses pleinement mon amour, les anciennes chaînes commencent à tomber. Le doute fait place à la foi. L'amertume cède au pardon. L'orgueil s'incline devant l'humilité. La colère se dissout dans la compassion. Ce processus prend du temps. Mais il est beau et profond. Tu deviendras comme un arbre planté près des eaux vives, dont les feuilles restent vertes et qui portent du fruit en toute saison. Ceux qui t'ont méprisé verront un changement inexplicable. Tu rayonneras d'espérance, de joie et de bienveillance comme jamais auparavant. Pourquoi? Parce que ce n'est plus toi qui vis par ta propre force, mais mon esprit qui renouvelle ton cœur jour après jour. Je connais la douleur de la critique. Les moments où tu as été mal compris, jugé, rejeté. Mais souviens-toi. Ta valeur ne dépend pas de l'opinion des hommes. Avant même que quiconque ait un avis sur toi. Moi, le Créateur de l'univers, j'ai proclamé que tu étais digne d'amour. Je t'ai formé avec soin et intention. Dans le ventre de ta mère. Ton identité est ancrée en moi. Pas dans les jugements passagers de ceux qui ne voient qu'une infime partie de ta réalité. Marche avec foi. Marche avec courage. Je suis avec toi, aujourd'hui et pour l'éternité. L'aigle demande-t-il la permission au corbeau pour s'élever vers les cieux? Non, il déploie ses ailes et vole comme il a été conçu pour le faire. De la même manière, ne laisse pas les détracteurs te couper les ailes. Envole-toi avec la confiance que je t'ai donnée, sois assuré que ma faveur repose sur toi. Que ma voix soit la plus forte dans ta vie, couvrant chaque parole moqueuse ou chaque regard empli de doute. Tu m'appartiens, et cela suffit pour te tenir droit. La prière n'est pas un dernier recours ni un acte de désespoir, mais un dialogue sacré entre ton âme et mon cœur. C'est le point où la puissance du ciel rencontre les besoins de la terre. Développe une faim pour la prière, car dans ces moments de silence, je te révèle mes mystères. Je murmure ma sagesse à ton esprit et je te remplis d'un courage saint. Lorsque tu rassembles ta famille pour prier, mes anges se tiennent en alerte, prêts à accomplir les missions que je leur confie en réponse à tes requêtes. Quand tu te mets à genoux en privé, les larmes coulant sur ton visage, je les reçois comme des offrandes précieuses de ta confiance. J'y réponds par du réconfort, des directions et des percées au moment exact où tu en as besoin. Comprends que, même lorsque tu ne reçois pas de réponse immédiate, je ne t'ignore pas. Je prépare le meilleur dénouement possible pour ta situation. Alors, continue de prier, continue de croire, et regarde comment j'agis d'une manière au-delà de ton imagination. Écoute attentivement, voici ta saison de renouveau. Tu as traversé des déserts de découragement et des vallées de désespoir, mais voici, je t'appelle à te lever et à avancer. Je répands mon esprit comme une pluie rafraîchissante, saturant le sol aride de ton cœur et réveillant les rêves dormants pour les faire éclore en une floraison éclatante. Reçois cette pluie avec joie. Qu'elle emporte avec elle les regrets persistants, la peur et l'insécurité. Danse sous les averses de ma grâce, libre et sans honte. Ouvre grand ton cœur, car je vais le remplir d'un chant nouveau, un chant de louange et de gratitude. Tu ne te verras plus comme une victime des circonstances, mais comme un conquérant par mon amour. Entends-tu mon appel? Moi, l'Éternel ton Dieu, je t'ai choisi pour être un phare de lumière dans un monde obscur. Laisse ma gloire briller à travers toi,
témoignant des merveilles que j'accomplis et continuerai d'accomplir. Mon cœur se réjouit de te rappeler encore et encore que tu es mon enfant. Tu portes une couronne de dignité que j'ai posée sur ta tête, non à cause de tes réussites, mais par ma grâce. Le monde tente de te définir par tes échecs, ton statut ou tes possessions, mais moi, je te définis par mon amour inébranlable. Tiens-toi avec assurance dans cette identité. Les épreuves et les difficultés peuvent survenir, mais elles ne peuvent changer qui tu es en moi. Les saisons d'incertitude peuvent se présenter, mais elles n'effacent pas mes promesses. Garde ton identité ancrée dans la connaissance que tu es choisi, précieux et destiné à une vocation sainte. Que cette vérité fortifie ton esprit et affermisse tes pas, afin qu'aucune tempête ne puisse t'ébranler du lieu de victoire que j'ai établi pour toi. Alors que tu avances dans ce voyage, sème des graines d'espérance partout où tu vas. Parle de vie à ceux qui souffrent, offre un mot gentil aux découragés, tends la main aux fatigués. Reflète mon cœur à ceux qui n'ont jamais expérimenté un amour inconditionnel. En faisant cela, tu deviens mon ambassadeur sur la terre, démontrant que ma compassion n'a pas de frontières. Lorsque tu sèmes des graines d'espérance, ne t'inquiète pas si tu ne vois pas de fruits immédiats. Certaines graines restent enfouies dans le sol en attendant les conditions idéales pour germer. Fais-moi confiance, car c'est moi qui donne la croissance. Ton rôle est simplement de continuer à planter, à arroser par la prière et à croire que la moisson abondante est à l'horizon. Et sache que lorsque tu bénis les autres, tu es toi aussi béni, car il me plaît de récompenser ceux qui accomplissent ma volonté avec un cœur joyeux. Laisse mes paroles saturer ton esprit de paix, dissipant toute trace de peur. Je suis là, plus proche que tu ne peux l'imaginer, et je t'invite à t'appuyer pleinement sur mon amour éternel. Viens, mon enfant, dépasse le seuil familier de tes routines quotidiennes et entre dans l'espace sacré où ma présence t'attend. Dans le silence d'une véritable communion, tu sentiras un doux frémissement dans les profondeurs de ton cœur. Cette invitation n'est pas seulement pour une rencontre éphémère, mais pour une vie transformée de l'intérieur. Approche-toi de moi avec tout ce que tu es, tes victoires comme tes déceptions, ton rire comme tes larmes. Je ne te demande pas de venir parfaitement préparé ou sans doute, mais simplement de venir tel que tu es, honnête et transparent, prêt à être façonné par mon esprit. Dans l'intimité de ce moment sacré, tu peux déposer chaque fardeau devant moi. Plus tu t'enfonceras dans ma présence, plus ma paix t'enveloppera, chassant les pensées agitées qui se disputent ton attention. Ne sois pas effrayé si tu te sens vulnérable, car c'est dans ta vulnérabilité que tu découvriras pleinement la force de ma grâce. La vie peut sembler être une vaste étendue de territoires inconnus, remplis de chemins et de carrefours qui te laissent incertain. Mais écoute-moi bien, même l'inconnu ne m'est pas inconnu. Je vois la fin depuis le commencement, les sentiers cachés et les routes sinueuses qui s'étendent devant toi. Mon enfant, fais-moi confiance, car j'ai tracé un chemin pour toi, conçu pour accomplir les plans que j'ai mis en mouvement. Parfois, je permets que tu connaisses des moments d'incertitude afin que ta foi soit renforcée et affinée. La foi n'est pas une simple espérance passive, mais une confiance active en ma bonté, une conviction inébranlable que je ne te ferai jamais défaut. Lorsque tu ne peux voir le chemin devant toi, mets ta main dans la mienne. Je te guiderai pas à pas, révélant chaque pièce du puzzle en son temps. Si les questions dans ton esprit deviennent trop bruyantes, fais-les taire en rappelant mes promesses. Ce que j'ai dit, je l'accomplirai certainement. Je suis le Dieu de toute consolation, celui qui pense les cœurs brisés et guérit leurs blessures. Lorsque les larmes coulent, je les recueille une à une dans mes mains. Quand le chagrin t'enveloppe comme un brouillard épais, laisse mon esprit être la brise douce qui commence à le dissiper. Mon amour est une lumière qui brille le plus fort dans la nuit la plus sombre de ton âme. Ne résiste pas à mes soins tendres, mais repose-toi dans mes bras. Il n'y a pas de honte à pleurer ni de faiblesse à demander de l'aide. Dans tes moments de plus grande tristesse, mon amour devient un phare qui te guide vers un espoir renouvelé et une restauration intérieure. Garde ton esprit comme une terre fertile où je sème mes vérités, afin que ta vie porte un fruit abondant de foi, de joie et de sagesse spirituelle. Je murmure que tu es mon enfant précieux, saint et précieux à mes yeux. Renouveler ton esprit n'est pas un événement unique, mais un exercice quotidien consistant à rejeter les mensonges qui contredisent mes promesses. Plus tu entraînes ton esprit à se fixer sur ma fidélité, plus tu verras ta vie transformée en un reflet de ma bonté. L'Écriture n'est pas seulement un récit historique, elle est vivante et agissante, plus tranchante qu'une épée à double tranchant. Dans ces pages, tu découvriras le reflet de mon caractère, mes intentions et mon amour immuable pour l'humanité. Je t'exhorte à méditer sur ces paroles, à les laisser pénétrer profondément dans ton cœur. Tu y liras des récits de miracles extraordinaires, des témoignages d'épreuves et de victoires,
ainsi que des enseignements qui illuminent le chemin de la justice. Toutes ces paroles sont une encre solide, t'empêchant de dériver vers les eaux dangereuses de la confusion et de la tromperie. Pense à ma parole comme à une nourriture spirituelle pour ton âme. Tout comme ton corps physique ne peut survivre sans nourriture, ton esprit a besoin de la nourriture que ma parole fournit. Étudie-la avec prière, proclame-la à voix haute, mémorise-la, afin que ces vérités se tissent dans le tissu même de ton être. Lorsque les tempêtes de la vie font rage, ce sont ces principes divins qui te maintiendront ferme, te rappelant qui je suis et qui tu es en moi. Parfois, tu peux ressentir que ta vie spirituelle est desséchée, comme un désert assoiffé de pluie. La prière devient difficile, l'adoration semble creuse, et la passion que tu avais autrefois vacille comme une bougie prête à s'éteindre. Mais même dans cette saison, mon enfant, je suis proche. Une sécheresse spirituelle ne signifie pas mon absence, au contraire, elle peut être un signal pour que tu te rapproches de moi, que tu t'appuies plus profondément sur mon esprit. Fais une pause et réfléchis, t'es-tu éloigné des pratiques spirituelles qui nourrissaient autrefois ta foi? Les distractions, les inquiétudes ou les poursuites mondaines ont-elles éteint la flamme dans ton cœur? Reviens à moi avec simplicité et sincérité. Confesse ta lassitude, demande-moi de te rafraîchir et crois que moi, la source d'eau vive, je déverserai une nouvelle vie sur chaque partie desséchée de ton être. Ne sois pas découragé, car les saisons de sécheresse précèdent souvent une croissance spirituelle remarquable, éveillant en toi une faim profonde que moi seul peux satisfaire. Tu n'es pas un simple accident ou un assemblage aléatoire de cellules. Dès l'instant où je t'ai formé, j'ai insufflé un but dans ton existence. Le monde peut tenter de t'étiqueter en fonction de ton passé, de tes erreurs, de tes talents ou de tes faiblesses, mais ta véritable identité se trouve uniquement en moi. Tu es mon chef-d'œuvre, créé avec intention et destiné à un appel unique. Lorsque le doute s'élève, rappelle-toi ma perspective, je te vois comme radieux, racheté et aimé au-delà de toute mesure. Les limites que tu perçois en toi-même ne limitent pas ma puissance. En vérité, j'ai souvent choisi ce que le monde considère comme faible pour démontrer ma force. Alors, relève la tête, mon enfant, et laisse ton cœur puiser courage dans la certitude que tu as ma bénédiction. Il y a une bannière d'amour sur ta vie, proclamant que tu es à moi et que j'ai de grands plans pour toi. La gratitude est une clé qui ouvre la conscience de ma bonté dans chaque situation. Lorsque tu cultives la reconnaissance, même face aux épreuves, ton esprit s'aligne avec ma joie et tes fardeaux s'allègent. L'ennemi ne peut pas subsister là où mes louanges résonnent. L'inquiétude et la négativité perdent leur pouvoir lorsque tu te souviens intentionnellement des innombrables façons dont j'ai été fidèle. Peut-être attends-tu des percées significatives ou as-tu l'impression que de nombreuses prières restent sans réponse. Pourtant, je t'encourage à me remercier pour tout ce que j'ai déjà accompli. Reviens au témoignage des victoires passées. Un cœur qui choisit la gratitude ouvre la voie à de plus grandes bénédictions, car il démontre une foi en ma nature plutôt qu'en des circonstances passagères. Dans le domaine de la louange, les forteresses s'écroulent et les âmes trouvent le repos. Garder une offense, c'est comme porter une lourde pierre partout où tu vas. Elle pèse sur ton esprit et épuise la joie de ta vie. Je t'appelle à l'acte libérateur du pardon, non seulement comme une exigence morale, mais comme un chemin vers une véritable liberté. Réfléchis à la manière dont je t'ai pardonné, effaçant tes fautes et t'invitant dans une relation avec moi. De la même manière, laisse tomber les rancunes, l'amertume et le ressentiment. Pardonner ne signifie pas excuser les torts, ni faire à nouveau confiance aveuglément à ceux qui t'ont blessé, mais cela signifie les libérer de la prison de ta colère, et ainsi te libérer toi-même de la prison du non-pardon. L'acte de pardonner reflète mon cœur et ouvre ta vie à une nouvelle effusion de paix. En relâchant les autres, tu découvriras une clarté renouvelée de l'esprit et du cœur, permettant à l'amour de fleurir là où l'amertume régnait autrefois. Les épreuves peuvent sembler être des murs infranchissables, mais souviens-toi que ces moments peuvent devenir la scène de mon intervention miraculeuse. Lorsque tu fais face à l'adversité, ne pense pas que je t'ai abandonné. Au contraire, j'utilise souvent les difficultés pour te façonner et te fortifier, te préparant à des niveaux de bénédiction plus élevés. Tout comme l'or est affiné par le feu, ta foi en ressort plus pure, plus éclatante et capable de surmonter de futurs défis. Demande-moi quelle leçon ou qualité de caractère tu peux apprendre au milieu de l'épreuve. Laisse la patience accomplir son œuvre parfaite, transformant la frustration en endurance. Tu ne traverses pas ces épreuves seul. Mon fils a parcouru la vallée de la souffrance humaine et demeure ton plus grand exemple de triomphe. Fais-moi confiance, moi, ton Père aimant. Je vois le tableau d'ensemble et je suis plus préoccupé par ta croissance éternelle que par ton confort temporaire. Mais même au cœur de l'épreuve, je suis à tes côtés,
te consolant et te soutenant. Mon royaume est fondé sur l'amour pour moi et l'amour pour les autres. Un amour véritable s'exprime naturellement par des actes de service, de compassion et de bienveillance. Lorsque tu sers les autres, tu reflètes ma nature à un monde blessé. Le simple fait d'offrir un verre d'eau à un assoiffé, une oreille attentive à une personne solitaire ou une main secourable à quelqu'un d'accablé témoigne de mon amour de manière concrète. Tu pourrais penser que tes contributions sont minimes, mais souviens-toi de la parabole du grain de moutarde qui grandit pour devenir un grand arbre. De petits actes de service peuvent avoir un impact éternel. Que tu prennes soin des personnes âgées, que tu aides un élève en difficulté ou que tu nourrisses les sans-abri, chaque acte d'amour pointe vers mon cœur. En servant, tu découvriras une joie qui élèvera ton esprit et ravivera ta foi. Dans mon royaume, la grandeur ne se mesure pas au statut, mais à un cœur prêt à servir. Je ne t'ai pas laissé parcourir ce chemin avec tes seules forces. Je t'ai donné le Saint-Esprit, le Consolateur et l'aide, qui t'équipe pour vivre selon ma volonté. L'Esprit insuffle la vie à ta prière, révélant la vérité lorsque tu lis ma parole. Par l'Esprit, tu reçois des dons de sagesse, de discernement et le pouvoir d'apporter la guérison aux vies brisées. Ne l'éteins pas en cédant au doute ou à la désobéissance. Au contraire, invite l'Esprit à te remplir chaque jour, à guider chacun de tes pas, chacune de tes pensées et chacune de tes actions. Quand tu te sens faible, l'Esprit t'offre une force surnaturelle. Quand la confusion obscurcit ton esprit, il te donne une clarté divine. Lorsque tu ne trouves pas les mots pour prier, il intercède pour toi avec des soupirs inexprimables. Abandonne-toi à cette présence sainte dans ta vie, et tu verras des portes s'ouvrir que personne d'autre ne peut fermer. Tu te retrouveras à parler des paroles d'espérance, à poser des actes de foi et à vivre dans une paix qui dépasse toute compréhension. La honte est une prison qui tient captive beaucoup de mes enfants. Elle murmure que tu es défectueux, indigne ou à jamais marqué par ton passé. Mais écoute bien ma voix, je ne t'ai pas créé pour la honte. Je t'ai créé pour la communion, la liberté et la plénitude. Mon fils a porté ta culpabilité et ta honte sur la croix afin que tu n'en portes plus le fardeau. Si tu as péché, confesse-le devant moi. Je suis fidèle pour pardonner, purifier et restaurer. Ne reste pas dans l'ombre de la condamnation. Chaque jour est une nouvelle opportunité de marcher dans la lumière de ma grâce. Oui, il peut y avoir des conséquences à tes actions passées, mais même au milieu de celles-ci, ma miséricorde est toujours présente. Tu n'es pas défini par tes échecs. Tu es ce que je dis que tu es, racheté, justifié et chéri au-delà de toute mesure. L'ennemi de ton âme, le père du mensonge, cherche à manipuler tes pensées et à déformer ta perception de moi et de toi-même. Il accuse, condamne et tente de semer le désespoir. Mais souviens-toi, il est un ennemi vaincu. Son pouvoir est limité et ne peut résister à la vérité de ma parole. Quand les accusations s'élèvent, réponds avec l'Écriture. Proclame à haute voix les promesses que j'ai déclarées sur toi. Ne permets pas à ton esprit de méditer sur les paroles de l'ennemi, car ce que tu médites, tu le magnifies. Au lieu de cela, magnifie ma bonté. Fixe ton regard sur la croix, sur l'œuvre accomplie de la rédemption. Rappelle-toi que là où ma lumière est présente, les ténèbres doivent fuir. Tiens-toi fermement sur cette vérité, et aucune accusation ne pourra te détourner de ta position légitime en tant que mon enfant bien-aimé. L'adoration est plus qu'un chant. Ce n'est pas seulement une mélodie chantée le dimanche matin. C'est un mode de vie de dévotion et de révérence. Lorsque tu adores avec un cœur abandonné, tu deviens une offrande parfumée qui m'est agréable. L'adoration change ta perspective, détournant ton regard des pressions de ce monde pour le fixer sur ma grandeur et ma majesté. Elle renouvelle ton esprit, rafraîchit ton âme et aligne ton cœur avec ma volonté. Prends le temps, chaque jour, de simplement me louer. Pas seulement pour ce que j'ai fait, mais pour qui je suis. Laisse ta gratitude s'exprimer en paroles, en chant et même en silence rempli d'émerveillement. Laisse tes actions être une extension de ton adoration. Parle avec bonté, aime sincèrement et sers fidèlement. Lorsque tu vis dans cette atmosphère d'adoration, ma présence devient plus tangible, te guidant dans chaque décision, grande ou petite. La guerre spirituelle est réelle. Tu ne luttes pas contre des forces terrestres, mais contre des puissances spirituelles dans les lieux célestes. Cette bataille ne se livre pas avec des armes humaines, mais avec la foi, la vérité, la justice, la paix, le salut et ma parole. Revêt-toi chaque jour de l'armure que je t'ai donnée. La ceinture de la vérité, qui expose et repousse le mensonge. La cuirasse de la justice, qui protège ton cœur des attaques de l'ennemi.
Les chaussures de la paix, qui t'aident à avancer sans crainte. Le bouclier de la foi, qui éteint les flèches enflammées du doute et de l'accusation. Le casque du salut, qui te rappelle à qui tu appartiens. L'épée de l'esprit, ma parole, qui coupe à travers la tromperie et proclame ma vérité. Prie en tout temps, reste vigilant et ne sois pas effrayé par les tactiques de l'ennemi. Je suis ton guerrier suprême, celui qui te défend et te fortifie à chaque instant. Je connais tes besoins. Je vois tes préoccupations concernant tes finances, ta santé, tes relations et chaque aspect de ta vie. Prends courage, je suis celui qui pourvoit. Regarde les oiseaux du ciel, que je nourris chaque jour. Regarde les fleurs des champs, que j'habille d'une splendeur incomparable. À combien plus forte raison prendrai-je soin de toi, mon enfant bien-aimé? L'inquiétude vient souvent de l'oubli de qui je suis. Lorsque tu me fais confiance et me confies tes besoins, tu t'alignes avec ma provision. Cela ne signifie pas négliger tes responsabilités, mais plutôt te libérer des chaînes de l'anxiété. Cherche d'abord mon royaume et ma justice, et regarde comment mes bénédictions couleront dans chaque domaine de ta vie. Je t'ai conçu pour le repos. Je n'ai pas créé l'homme pour courir sans cesse. Le repos est un acte de confiance. Lorsque tu te reposes, tu reconnais que je suis Dieu et que je suis en contrôle. Dans ce repos, tu trouveras un renouvellement d'énergie, une clarté d'esprit et un cœur disposé à recevoir mes instructions. Fais taire le bruit du monde. Mets de côté les distractions. Calme tes pensées agitées et sois simplement avec moi. Dans ce silence sacré, je murmure les secrets de mon royaume à ton cœur. Aime comme je t'ai aimé. Les plus grands commandements que je t'ai donnés sont d'aimer le Seigneur de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée, et d'aimer ton prochain comme toi-même. L'amour est la marque de mon royaume, le témoignage vivant de mon caractère. Aime ta famille, tes amis, tes voisins, et même ceux qui t'ont blessé. L'amour véritable demande parfois du sacrifice, de l'humilité et de la patience. Mais c'est le signe d'un cœur transformé par ma grâce. Lorsque tu aimes sans condition, tu reflètes mon amour, un amour qui a été prêt à payer le prix ultime à la croix. Cet amour guérit les cœurs brisés, transcende les barrières culturelles et manifeste ma présence sur la terre. Demande-moi chaque jour une plus grande capacité à aimer, et regarde comment les relations se rétablissent, comment les communautés se transforment et comment des vies sont touchées par la lumière de mon esprit. L'espérance est ton encre. Elle n'est pas un simple souhait, mais une attente confiante fondée sur mes promesses. Peu importe le chaos autour de toi, fixe tes yeux sur moi, l'auteur et le consommateur de ta foi. Continue à prier, à semer des actes de bonté, à obéir et à adorer. Aucune semence de foi n'est perdue. Une moisson arrive. Réjouis-toi et attends-toi à ma fidélité. Car je suis avec toi, maintenant et pour toujours. Et que tes actions, empreintes de grâce, témoignent des innombrables façons dont je t'ai secouru, guéri et fortifié. Que ce soit sur de grandes scènes ou dans les interactions les plus simples du quotidien, que tout ce que tu fais reflète mon amour. Bien-aimé, je t'ai partagé ces paroles pour que ta foi soit ravivée, ton espérance renouvelée et ton cœur rempli de mon amour. Laisse-les te guider dans les jours, semaines et années à venir. Souviens-toi toujours. Je suis avec toi. Je me réjouis en toi. Je t'ai racheté et t'ai appelé par ton nom. Aucun stratagème de l'ennemi ne peut annuler mes promesses. Aucune obscurité ne peut éteindre ma lumière. Aucun échec ne peut te séparer de ma miséricorde. Ton prochain pas est de demeurer ferme. Reste ancré en ma présence. Applique ces vérités à chaque aspect de ta vie. Tiens bon dans les épreuves. Réjouis-toi dans les bénédictions. Partage mon amour généreusement autour de toi. Passe du temps avec moi chaque jour. Laisse ma parole façonner tes pensées et observe comment j'apporte guérison, espoir et vie abondante à toi et à ceux que tu aimes. Ma grâce te suffit. Ma puissance s'accomplit dans ta faiblesse. Prends ma main et avance sans crainte. Ensemble, nous franchirons chaque montagne, calmerons chaque tempête et célébrerons chaque victoire. Mon enfant bien-aimé, tu as maintenant reçu mon message dans son intégralité. Que ces paroles continuent de fortifier ta foi, de remplir ton cœur de paix et d'illuminer ton chemin de ma guidance divine. Si ce message t'a béni et encouragé, ne le garde pas pour toi. Partage l'espérance que tu as trouvée ici avec ceux qui ont soif de réconfort et de direction. Souviens-toi. Je suis avec toi, hier, aujourd'hui et pour toujours. Amen.